Merhaba arkadaşlar, Kuruluş Osman yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Kuruluş Osman yeni bölüm fragmanı, yeni bölüm ne zaman yayınlanacak hakkında konuşacağız. Bunun üzerine arkadaşlar TRT dahil tüm kanallar bir hafta dizi yayınlamak yerine depremzedeler için yardımların toplanacağı depremzedeler için canlı yayın düzenledi. Ve şimdi bölümün yayınlanmasından bahsedecek olursak arkadaşlar Kuruluş Osman'ın bir sonraki bölümünün 22 Şubat'ta yayınlanma olasılığı yüksek. Arkadaşlar bu videoda benden bu kadar, gelecek videonuzda Allah hafız.